Pura Dalem Solo pinaka silih tunggil pura kuno ring Bali, sané madué kapurwan tur dresta sané kantun nglimbak kantos mangkin. Yadiastun sakadi sané kasurat ngunggahang wit pura inucap nénten tinas, manut panglingsir pura kawéntenan pura inucap mapaiketan sareng Ratu Dalem Solo sané kapercaya naenin malancaran ka Bali duké riin. Kantos mangkin, nyabran ngenem bulan, akéh baga krama saking kraton ring Jawa rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian ring Pura Dalem Solo. Penelitian tim peneliti Benda Cagar Budaya, duk warsa 2006, manggih sawatara paninggalan ring wewidangan Pura Inucap, sané kapercaya sawatara arca inucap rauh saking abad kaping 14 Masehi. Ring jaba tengah Pura Dalem Solo, wénten batu alam kuno sané kapercaya saking periode megalitik, sané nyinahang genah inucap dados madyaning parikrama duké punika. Cagar budaya utama ring utama mandala, inggih punika Prasada Dalem Solo, struktur suci antuk tegeh 6,5 meter, lantang sawatara 3 meter, tur jimbar 3 meter. Antuk jimbar 50 ara, Pura Dalem Solo kapah dados tiga mandala, ring jaba sisi genah Pura Beji miwah genah malukat. Madya mandala wénten pura alit, palinggih Ida Ratu Dalem Pet, Ida Ratu Ayu, palinggih Prajapati, saha palinggih Ida Ratu Sakti utawi Ratu Rangda. Nuju utama mandala, wénten Candi Kurung utawi Kori Agung sané kajaga arca kuda Uceswara miwah empas. Utama mandala, sané dados pusat wénten palinggih pokok marupa candi, Meru Tumpang Lima linggih Déwi Ulun Danu, Manik Galih, Ratu Beraban, Padma, Sang Hyang Tapeni, Pangaruman, Piasan, miwah Priangan Ageng. Ring sisi kaja wénten pura anyar, madaging palinggih-palinggih sakadi Gedong Anyar Pusaka, Palinggih Taksu, Padma, miwah Anglurah. Ring Pura Inucap magenah pelawatan suci Rangda, Ida Ratu Mas Manik Makedung, saha Ida Ratu Mas Manik Maketel Malilingan, inggihan tarunyané rauh saking Taru Perenggut. Pujawali ring Pura Dalem Solo kamargiang nyabran Buda Kliwon Sinta utawi ring rahina Pagerwesi. Sané unik, ring Pura Inucap wénten arca kuna sané kantun karaksa becik tur kasungsung olih kramané duk nguni. Ring Pura Inucap taler wénten sesolahan pingit Sang Hyang Jaran sané kasolahang sawilang pangraos sasih kalima, sané kairing tembang kuskus arum. Sesolahan inucap kapracaya madué tetujon panulak bala tur pamargi imbang alam yéning manggih kabrebehan jagat. Pura Dalem Solo nénten wantah dados genah suci majeng umat Hindu Bali, nanging taler tetamian budaya sané ngunggahang identitas spiritual tur kapurwan sané mapaiketan sareng Bali miwah kapurwan Nusantara. Hendra, Bali TV.